Ga glintje an verteachú sa réachtaíontaithe, a ga cheanal Gaeilge, ga chur thuige difriúil an cheist éirithe seo nuacht sa teanga an BBC. Cén fad ar leat? Well, rinne sin a bhíú beidir in san alt, an céad rud ní Róma a géirí cinneal an leid cláraicí a cinneal lochdáilir sin nó aithníam ggóil ardaí suntasa ó aber ó fiche blianaithe agus tan ALBF an agus tá rudí rialta na séar an radio cumáid. Gí gur bhar go mé ó bhhad níos móna sin an ach géirí mé ma bhéir an nuacht agus bhí cis faoi leitli sin. Bhela an bhfuil muinneáin ag an BBC asainn mar phobal na Gaeilge bheith abalta a bhar haon abalta dhéanann agus an bhfuil muinneáin acu asainn an líne agurthachta a bheith ag an BBC a leanúint. Agus ní céist an de bugé sin nó ma éistin tú leis an as chur a bhíon an BBC nó na main lig. Amadí bíon an Gaeilge a nait na leafine agus ma éistin tú acuthairithe le daoine éirithe le seóna cainte a bhíon ar siúil ar maidin amantí. Híle gur rud sa bhreis a bhí sa Gaeilge gur rud ar bhela a bhí chur isteach Guinea agus nach bhfuil pobl omlan Gaeilge an agus nach pobl atá caint leis hain agus a bhfuil an ceart ige sirbhís nuachta a chur fáil dá hain agus sin ceantan na ligí beidir atá in san curthaige atá is beidir ggóilmaid dal ar an céisin sa chéal ggóil a lean rudí éagsla ar fáil go leor cláraicí éagsla ar fáil chud acu a héana isteach go duine i rudí ach ag an am céirne níl an tíirmhís nuachta a gin mar tá mar luí tú in Albain agus tíirmhís intamáid ar fáil imreachnis comáid agus sílam go ró man bhhallanis bhí seirbhís chuigómaite fiú a mananis ach ní ró mar dúirt mé an bhainneáin ag an BBC asainn go dtiocfaidh linn a lehéid a láimh se agus sílam go manan si go mór leis an bheon a tuginne an bhfuil muinneáin acu nach méid a ginsins na fearne mar ecinmid an dtiocfaidh láfa teachtar Guinea a bheith sásta beidir an líne agurthachta a leanúint agus is céiste sin ní féidir an pobl sa Guinea a champsú mar sin. Tá go leor a dúirt tú an sin sílam áhartha agus an chud is mód na héisteoirí atá gine ar fád cruúil seo tá siad loníthe má le clia, so mar sin sílam ggóil coppla rud a becheart am a hÉireann donna daoine sin seo tá 5 uair a 10 de chlárachaí Gaeilge an ar an BBC in na bliana ach becheart beidir go dtí daoine go núsáidster an ciste craoltarach do Gaeilge an ALBF sin aige de higas Londain hon 7 faoin géad in na chláracha sin a bhhainú. Gomíonn siad rá teangacht an chuide smó agus ar náithe gomíonn siad má go leor san éiche mar sin bíon chlárachaí an díirithe ar haulaí ach tá a chréalú ag leathanne deich ihe Jardín nó ihe de bhhairt gach ar BBC 2, so sílam go gaithí mu sin a chur san éireann agus mar a deir tú haon tá BBC Radio an Gaeilgeoirí tá BBC Albain agus tá BBC Naíochtan an agus sin service nuachta agus hanil íon nuacht in éige a chréalú nó a scríú sa tuaisceart in éige.